lunes, Monday, lunes. Martes, Tuesday, martes. Miércoles, Wednesday, miércoles. Jueves, Thursday, jueves. Viernes, Friday, viernes. Sábado, Saturday, sábado. Domingo, Sunday, domingo. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Hoy es qué día? What day is it today? Hoy es lunes. Today is Monday. Hoy es lunes. Hoy es martes. Today is Tuesday. Hoy es martes. Hoy es miércoles. Today is Wednesday. Hoy es miércoles. Hoy es jueves. Today is Thursday. Hoy es jueves. Hoy es viernes. Today is Friday. Hoy es viernes. Hoy es sábado. Today is Saturday. Hoy es sábado. Hoy es domingo. Today is Sunday. Hoy es domingo. ¿Qué día fue ayer? Yesterday was which day? ¿Qué día fue ayer? Ayer fue lunes. Yesterday was Monday. Ayer fue lunes. Ayer fue martes. Yesterday was Tuesday. Ayer fue martes. Yesterday was Tuesday. Ayer fui miércoles. Yesterday was Wednesday. Ayer fui miércoles. Ayer fui jueves. Yesterday was Thursday. Ayer fui jueves. Ayer fui viernes. Yesterday was Friday. Ayer fui viernes. Ayer fui sábado. Yesterday was Saturday. Ayer fui sábado. Ayer fui domingo. Yesterday was Sunday. Ayer fui domingo. ¿Qué día es mañana? What day is tomorrow? ¿Qué día es mañana? Mañana es lunes. Tomorrow is Monday. Mañana es lunes. Mañana es martes. Tomorrow is Tuesday. Mañana es martes. Mañana es miércoles. Tomorrow is Wednesday. Mañana es miércoles. Mañana es jueves. Tomorrow is Thursday. Mañana es jueves. Mañana es viernes. Tomorrow is Friday. Mañana es viernes. Mañana es sábado. Tomorrow is Saturday. Mañana es sábado. Mañana es domingo. Tomorrow is Sunday. Mañana es domingo. El día. The day. El día. La semana. The week. La semana. El fin de semana. The weekend. El fin de semana. Hoy. Today. Hoy. Ayer. Yesterday. Ayer. Mañana. Tomorrow. Mañana. All days of the week in Spanish are masculine, so they require the masculine singular article el. El lunes on Monday. El martes on Tuesday. El miércoles on Wednesday. El jueves on Thursday. El viernes on Friday. El sábado on Saturday. El domingo on Sunday. If you want to say on Monday,
meaning every Monday or on Mondays. Change L to los. For days that end in S like lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, you only change the article, that is los martes, and the word itself stays the same. For sábado and domingo, add an S at the end, like los sábados on Saturdays or every Saturday, like los domingos on Sundays. Days of the week in Spanish are not capitalized unless they start a sentence. Gracias. Stay tuned.